Sele team and Kaizer Chiefs ibiyenza lo under previous coaches, co-coaches last season, uCedric Kaze no Ben Khalil Youssef. Kaizer Chiefs ibithi nca nge-deep block, but yabo Fernando da Cruz amajita apha kule game uyawafundisa ba okay bafethu noba under pressure absorba i-pressure okokoko uyaleqa niyadominate ngepossession. Masibambe i-mid block. I-mid block bafethu, if I understand ne, yona i-defensive line yenu iba phambili bafethu, nibe ngathi nisondela ngase-center. Majita, inkosi ngobuyela ki-channel. Igama lami ndinguseko uFootball SA lona bafethu. Kaizer Chiefs 1 Elche 2 ibi-friendly yesithathu eSpain ki-pre-season Kaizer Chiefs. First game ibidroshe 1-1 neRangers yaseScotland. Ki-second game badrosha 1-1 neAl Kholood yaseSaudi Arabia. Apha kule 2-1 loss eKaizer Chiefs yanamhlanje, igoal izenovele by in the second half. Kaizer Chiefs ibitrailer 2-0. Ujonga apha kwi-social media abantu abaninzi bavele bayibhuda nyanyana indlela bayibone ngayo le match. Hlala phansi, relaxa, umamele ndikubalisele bekusenzeke ntoni and why yonke le nto yenzeke njani. I think after le video uzovumelana ntswempo namba ajonga le out le bar igrand lewayithethayo. Apha kule video sikakhulu ndizawuthetha ngoFernando da Cruz, thethe ngoLebohang Mabo, Given Msimango, Iñiacho Miguel, uvele by noSipho Sihle Ndlovu. So grand le match bafethu, more than anything bafethu, iKaizer Chiefs plus neAlche ibonakalisile i-levels, umahluko we-levels between iLa Liga neBetway Premiership bafethu. According to i-rankings, IFFHS, International Football History and Statistics, i-ranking yeLa Liga, which is le league idlala kuyo le team bafethu, number 2 emhlabeni, and then iBetway Premiership bafethu number 45 emhlabeni. So ngumahluko we-43 places leyo bafethu. So i-levels zeLa Liga neBetway Premiership zigrote majita, igap igrote kakhulu bafethu. So istory segame bafethu, Kaizer Chiefs nangona le team Alche iyacontrola igame, iyacontrola imatch yonke in the first half, first 45 minutes. Kaizer Chiefs iyaqala uhlanganisa ichance yokuqala yematch i-minute number 3 kumzuzu wesithathu bafethu. Ibhola ye-right, uBatman wa-receiver grand umtshana wagqobha nge-left, waba ngathi uzokhaba nge-left, wanika umonyane kwi-overlap. I-right back eKaizer Chiefs yazi bafethu umjita uneskuta, wadriver grand umjita washaya i-cross egrand. Qha istriker seKaizer Chiefs esistatileyo uFlavio Silva bafethu, umjita waphosa i-contact nebhola, yabe isinda njalo i-Elche. And then emva kwalo la team controller i-match 100% bafethu, i-first half yonke bafethu. Kaizer Chiefs apha kule game grand Kaizer Chiefs lento ibisenzeka bafethu. Kaizer Chiefs ibifunda udefender bafethu. Imatch ezinjena Kaizer Chiefs izadlala against Orlando Pirates neSundowns qha bafethu. Otherwise i-team eziyi-14 kwiBetway Premiership azodlala ngelihlobo against iKaizer Chiefs. Le team njenge-Pirates neSundowns ibicontrola i-possession bafethu. Ezinye ii-teams zeBetway Premiership zizawudlala opposite le way ibidlalwa yile team i-Alche. Zona ziyadefenda nge-deep block against Kaizer Chiefs. So i-Chiefs lena ibi-exercise, ibi-training yodefenda, ufunda ukusafarisha ungabi nabhola, ufunda uba organized eback, ukufunda unyamezela i-pressure, to absorb i-pressure. Kaizer Chiefs ibi-practice loo nto apha namhlanje. I-situation ezisoza kwenzeka xa kudlalwa nePirates neSundowns like, but not imatch yonke njengelihlobo. I-team yeLa Liga lena against iPirates neSundowns, iKaizer Chiefs izaba nazo isikhathi ba okay, ayithola ibhola iyadominatewa ngelihlobo, funeke ibe-organized, i-absorbe i-pressure for 15 minutes, for 10 minutes. Uxolo ngophazamisa, before siqhubekeke ndicela i-support, nishaye u-like okanye usubscribe. Nenye into sicela ningaskiphi i-ads xa zingena apha kwi-screen. As i-content creators iyanceda kakhulu loo nto if aniskiphi i-ads. Inkosi bafethu. Like i-CAF Confederation Cup iza kwenzeka ii-matches eziso, iKaizer Chiefs xa dlala away kuma-Morocco, kuma-Egypt, kuma-Algeria. Uba okay jonga funeke ibe-organized, ikwazi unyamezela i-pressure, ikwazi uba-organized kwi-defense. Le match yavandag ibibaluleke for izinto ezinjalo bafethu. Le coach Mochita bebefundisa uba-organized, and iKaizer Chiefs apha kule game bafethu ibingadlali ne-deep block apha. Kaizer Chiefs oko ibambe i-mid block apha kule game, which is yona ndlela ibhetere nakune-deep block. Ngoba if udefender deep, ubeka ibhas, i-deep block,
umema ipressure even more ba kusay team mayidominate ipossession ibe nespace esikhulu phambi kwedefense yenu, ishute inifake under pressure edlale nebhola behind idefense zenu, uzifaka nje eghostini. But isele team and Kaizer Chiefs ibiyenza lo way under previous coaches, co-coaches the last season, uCedric Kaze noBen Khalil Youssef. Kaizer Chiefs lo way under previous ibithi ncange deep block, but yabo Fernando da Cruz amajita apha kule game uyawafundisa ba okay bafethu noba under pressure absorba ipressure okokoko uyaleqa nedominate ngepossession, masibambe imid block. Imid block bafethu if I understand ne yona i-defensive line yenu iba phambili bafethu, nibe ngathi nisondela ngase center, ni defend from pha bafethu naba okay John ivale nezi space ezi-central. Leya uyinceda ngantoni bafethu? If ni wina ibhola i-counter attack yenu izoba fast, nifike fast opposition box. Whereas if benenze i-deep block bekuzaba kude epalini xa nibamba ibhola for i-counter. Zii-principles ne-changes esizibonayo ezi ku-coach Fernando da Cruz. Kuyo yonke le bisenzeka igoal ye-Elche bafethu ize nge-30th minute. Kaizer Chiefs iluze ibhola right ki-right flank, uBatman uye wasqueezwa phaa bafethu against uyoba yedwa phana, I think ipresswa zii-defenders, epresswa zii-midfielders eziyi-2 ne-winger ye-Elche. I-attacking midfielder la team uAli Hurayi bamba ibhola wathena umjita kwispace esininzi, wadriver nebhola from the edge of i-box umjita e-free, washaya i-low curler enethini. As attacking midfielder la team bafethu i-question marks zikuba so le out attacking midfielder le team e-Elche uAli Hurayi bafethu athole ibhola phana ispace esingaka yabathola isikhathi bamakathene, adrive nebhola afumane i-chance bamakaphike i-spot akhele ibhola. Kubana umluzileyo i-defensive midfielder Kaizer Chiefs uLebohang Mabo. Suppose ba ngumuntu kaMabo lo wana ngumuntu ajola naye Mabo pha kula game bafethu. Xa ngu-number 6 u-number 10 wakhona funeka abanjwe nguwe. Out yaba free phana with too much space by shy net. Then ke ngoku i-central defenders ze-Kaizer Chiefs bafethu sinemibuzo, because if u-number 6 wenu ushayiwe nina suppose ba niyi-backup bafethu, la player njengoba-driver nebhola pha isonda le-boxini suppose ba i-1 i-defender phakathi koMiguel Iheanacho okanye uGiven Msimango, suppose ba ustepile phana wafaka i-pressure kula out, la out ingabi na space ba mayishaye ikhela ingene. So Miguel Msimango nenze kanjani beniphi phana izobhela uMabo. After la goal la team iqhubekeka udominate, Kaizer Chiefs absorba ke ngoku ibamba i-pressure dominate qha amajita ahlala nje structured organized. Iwe suppose baba improve Kaizer Chiefs phana abaleke ngayo pha kule match namhlanje is because Kaizer Chiefs khange kwazi uqhawuleza ibhola and then shaye i-counter fast. But ke beqale umfundo ke wing eyi-1 keqala uBatman kwenye side, but ke lamajita uma-2 awana pace bafethu, eza out azinazi izikuta umfundo plus noBatman. Ucoach Da Cruz I'm sure eyazi lo kanye uqaphele, but ke I'm sure befuna ubona ba abachana banandoni, usazijonga ama-players zakhe usazifunda. Ibenika zona i-chance even nasebenchini uyi-1 mosumuntu ne-pace pha oyiwinga ngubani ovele bhayi upule mode akana-pace, novele bhayi seyi-pre-season lena akabi nayo i-fitness yodlala 90 minutes. And le way iyachaza bajonga ukutheni Kaizer Chiefs ifuna uPhili uStellenbosch iwinga e-fast, plus ifuna ne-TS Galaxy iwinga uSeluleko Mahlambe naye umtshana unasi iskuta. So Kaizer Chiefs ayibona ijambile bakutheni ifuna i-wingers, because Kaizer Chiefs izodlala i-games bafethu especially Africa ba okay funeke ispanise i-transition, funeke ibe ne-speed i-transition, uvele bhayi khona, but if uvele bhayi akekho ngubani omnye. Umfundo akanayo i-pace, upule mode akana-pace, uBatman akana-pace, noLilepo if ebekhona i-pace yakhe awuLilepo unayo i-pace but uLilepo kuthiwa uyavaya. But ke yenye ividiyo ngenye imini yenza bafethu apha sithetha ngale game. So i-Elche yaphinda yathola igoli lesibini bafethu second half. Kaizer Chiefs mosman apha kule game ibiyenze 11 changes yenze 10 changes bafethu Kaizer Chiefs. Obviously izinto ze-friendly ezi. I-one qha iplayer ibistartile kule match, ibistartile nakule match before lena against Al Khaloud yase-Saudi Arabia. Ibingubani lo nguRay Frosler. Amanye amajita 10 changes. Igoli lesibini le team ingene just before i-half time bafethu. Kwenzeke ntoni? I-central defenders uMsimango plus no-Iheanacho Miguel plus ne-midfielders uNdlovu plus noMabo balele. Kwenzeke ntoni? I-Elche ishaye ikhona, and then la khona yakhona bona beyikhona ishaywe iye ki-far post, and then bekhona iplayer le team ishaya i-header bayiseyibuyisele eboxini phakathi. La header idibane striker se-Elche si-free kanjani bafethu eboxini, umjita washaya i-tap in njani abe-free kanje ya eboxini. So grand Kaizer Chiefs i-defense yakhona, central defenders plus ne-midfielders amajita bemakhe izone mosphaka la khona ne, but ke i-reaction amajita khange kwazi ureacta fast bafethu. After la bhola isuke e-far post ahedwa in, amajita suppose ba-reacte fast apick up esa striker,
but ke khange yenzeke lo Kaizer Chiefs yaba ngo-2-0. Then second half le team yenza 10 changes. And then coach Da Cruz yena wenze changes zingabe, I think 3 or 4 mosman. Kungene uDylan Solomons, which is nadlala iposition different, umjida udlala i-right wing namhlanje. Munyane khange aphume, kaphuma uMfundo Vilakazi ngena uSolomons i-right wing. uBatman bese phume injury yena uvele ebhayo ngene nge-45th minute before half time. Then kaphuma noNkosingiphile Ngcobo ngena u-Ethan Chislet. But ke khange bekho into ngaka etshintshayo bafethu. La team yaqhubeka ukudominator. Kaizer Chiefs again be busy ne-organization phana plus no-absorb pressure. Goal Chiefs iphele ihlangana in the 58th minute bafethu. Leboang Mabo umjida wabuyisa. Leboang Mabo udlala grand panguye wenzela goal umjida nangona iskora ngovele ebhayo. Kuthiwa ngesingamla i-redemption lens leyo umjida. Uvele wapressa high umjida, defender ye-Elche lebele kulala waqutha ibhola Mabo wadrive ungena eboxini uvele ebhayo besenze i-run wathola uvele ebhayo e-free eboxini uvele ebhayo washaya nje i-tap in. Goal esibini kavele ebhayo after bescore again goal efana nalena against Al Khaloud. Uvele ebhayo yambona ngokwenza into entsha umjida kuse wenza i-runs into i-box umjida. Chiziwe la season besingayibone kakhulu kuzo zonke i-wingers ze-Kaizer Chiefs. Yabe Kaizer Chiefs ithola u-2-1 ngelo hlobo, but ke yabe kuphelelanga apho. uNdlovu phinde washaya imistake umjida unnecessary foul eboxini, penalty Elche, but ke Brendan Peterson wasave umjida ngenyawo zakhe. Player bizamshaya umjida ngepenalty eCentral, but kuse uPeterson wayibamba la way, but uPeterson wasave ngenyawo zakhe. Kaizer Chiefs abe ngo-2-1, iscore siphela sibe ne-respect bafethu, otherwise ibizaba ngo-3-1. But ke zibanchilo bafethu phezu kwevideo bakuse i-team ka La Liga le bafethu. So Kaizer Chiefs 2-1 against i-team ka La Liga. Noko amajida khanga arhuqwe phansi, noko amajida awahhuqwanga etheni bafethu. Kabe kuphele njalo bafethu 2-1, kabe sekuphela ne-pre-season tour ke ngoku eseSpain bafethu. Kaizer Chiefs ibidlala i-matches e-3. Apho kwezi games e-3 idrawshe i-first match against i-Rangers eseScotland 1-1. And then second game 1-1 again against Al Khaloud eSaudi Arabia. Kaizer Chiefs iyabuya ke manje i-OR Tambo ngomso Sunday okanye Tuesday. And then Sunday friendly yokugqibela bafethu against iScotland FC yaseZimbabwe. Iteam entsha yaseZimbabwe inemali kakhulu. iSundowns yaseZimbabwe kuthiwa iScotland FC. Amajida yaseZimbabwe champions futhi. Best players yaseZimbabwe bazisayina iManchester City yaseZimbabwe lena. Khona Khama Billiard, khona Knowledge Musona phakula team. Kaizer Chiefs odlala nalamajida ki-Toyota Cup eRoyal Bafokeng. Ndizonenzela i-preview e-grand for la match bafethu against iScotland FC yaseZimbabwe. Emva kwalowe ndishaye i-match reaction ye-grand again Sunday night. Otherwise nazo bafethu kwangoku. Cela ngalibali bafethu support i-channel ngo-like no-subscribe plus nishare ne-video bafethu namajida wenu angayaziyo le channel majida. Otherwise esikhathini bafethu, gama lami nguseko ngu-Football SA lona. Moja bafethu.